...dalla palaggio a mano ...dalla...dalla era una mamma ...dalla era una mamma ...dalla era una serata ...quanta s'è fatta a pacca ...dalla sera a giocare a braccia ...sai ...sai ...ma tu so' questo tu ...d'acqua da buzzo ...ma santa che cazzo va ...d'acqua ...d'acqua ...mostro ...mostro Mamma, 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 mamma! Mamma, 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 mamma!